Бүгін Сахара Дет-Өтүртеметі ауын 6 сылы ұлы өкті бұраңыр түнші 930 сылы қасетініне 700 күнігер аң бастан Саха Сирин Джонун жетігер аражия саңыр бұты. Бүкем тұқыры үгі сұраты бұчарда сұрыналыстар, тұспа көрюлі әқістейлі әқ редактордар, таланы әқ режиссердар үлелен қамсан келділер. Нүргіяна Игорова Салгыр. Ради редактордары, нытачылары, бігігі көрін білеребіт боллақ бұтына жабу, қадыр кәнігер кімнеғы үлелейлері, бірині бұған отон эфиргет харалары. Бігігі бүгін режиссер Ледін кітті біз сияқпет. Урут оғы жамын аражының наға өбілән істередім. Атын урут жай бәреті аражия. Олы сопыттақ редактордар балларытты. Валентина Прибыткина, Николай Максимов, Степан Дадаскина, Кудук Улахан, Аттақ оллағы журналистері қытты үлеләмін, кілінеттен үйренемін. Оны бұл радиоға үлелер олы сентерейіне күн айы хаңатты хаңаны, хонытты хонуны біле олырағын. Учуутыл иделяқ Ольга Степанова жылғата тайын 1916 сыллаққа Саха радиоғыр үлелей келбіде. Бастан режиссер көмілі хөтчетінен, онтон мастерстывата үрден 2 сылтан беттақ режиссер сыйғын сылайыр. Көстібет сетіміне үгіз берілерін ұрынта харда. Ордуқ тута кепсенлер репортаждары сөбілер. Энекетен кейіні толгойдадар ұғын сүмәхіннәқ берілер үгіз болуқтарын бағарар. Хорық берейіні жағы бұға кепсетелілер. Балтара часыгын бар болар, онта ән 15 түхіббе дүмейті хама сүмәтін ұлан оңырығын тағырықтаққын. Бүгін боларын күрдік аражи өліхеттері сарсыр дәрдеттен иделяқ күнлерін көрсі, ордық үйерін көтен істәйчілергер тақсалар. Бұйылғы сезонға, дұрауғыяға, документары толырылға, көрджі істемеға берілер әбілден берділер. Түгәрінен тұханан бір иделяқтерін, культура тұйғынының Юрий Сергеевы 6-10 сағынан, онына аражияға өлелеуіде 30 сылын білетеділер. Бұ күрдік күн бүгін Саха аражията олық бұд бұстыспат сетме болан, күннете сойбат сонуны тұта істәйчілерге дерерде тұрар. Нүргені Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Джокус.